Ас еиԥш аусмҩаԥгатә араион аҿы имҩаԥысуеижьҭеи сынтәа хышықәсоуп. КВН азы араионтә лига еиҿнакааит аҿар рцентр «Гиенос». Уи аиҳабы Даур Ҵәыџьба иазгәеиҭеит, зегь раԥхьаӡа иргылан дара хықәкыс ишрымоу аҿар реизааигәатәра, аибадырра, рыбжьацара. Даара азҿлымҳара дыԥшуан, дара нас ақыҭа хадацәагьы, дара апедагогцәа, иара нас реиҳабацәа аҿар адгылара рҭахуп, ҳәарада. Абри нас 20 шықәса иҭакны, ҳәарада, егьыҟаӡамызт ҳәа уҳәаргьы ҟалаӡом, аентузиазмгьы ҳаман, иара рцәи-ржьи уи иалоуп аԥсуара, иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит, ҳәарада, аиҳабырагьы ҳадгылоуп, Очамчыра администрациагьы адгылара ҳарҭоит, иара нас акомпаниа «Мобаилгьы», ҳәарада, уи еснагь ацхыраара ҳарҭоит уи КВН аганахьала. Аԥхынтәи асуперкубок агаразы сынтәа еицлабуан акомандақәа фба. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ақыҭақәа Ҷлоу, Кәтол, Баслахә, Џьгьарда. Иара убасгьы Очамчыратәи аурыс школи ашкол-интернати ркомандақәа. Аҿарацәа еицлабуан иҵару алаф аҳәараҿы. Уи дара ибзианы иагьрылшеит. Ақәгыларақәа рнаҩс акраамҭа еихсыӷьуамызт акультуратә хан азал аҟны итәаз ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьқәа. Ҳәарада, ари аусмҩаԥгатә залыршахомызт аҭелтә еимадара «А-Мобаил» иҟанаҵаз ацхыраарада. «А-Мобаил» еснагь ахаҵгылара анаҭоит аҿар ирыдҳәалоу еиуеиԥшым акциақәа. КВН аҿар иргәаԥхоит, иаднакылоит. КВН еиԥш иҟоу аусқәа бзиа ҳара еснагь ҳадгылоит. Иҳалшо ала ацхыраара раҳҭоит. Аицлабрақәа аӡбара рзыруан ари аус аҿы аԥышәа змоу КВН Аԥснытәи алига алахәылацәа. Дара изларыӡбаз ала, асуперкубок агара иаԥсахеит Кәтолтәи ашкол хәыҷқәа ркоманда. Аҩбатәи аҭыԥ ранашьан Џьгьардаа, ахԥатәи еиҩыршеит Очамчыратәи акомандақәа ҩба. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.